Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора оҕо аһын уонна табаарын атыылыыр Викуша маҕаһыын. Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ биэрии. Бүгүн бэс ыйын төрдүс күнүгэр биһиги Саргылааналыын Амосова дьүөгэбин кытта үөрэхтээһин уонна оҕону туһалаах бириэмэни атаарыы сайыҥҥы кэмҥэ туһунан кэпсэтээри дьэ бэлэмнэнэн аайы турабыт уонна Олус ураты интэриэһинэй ыалдьыттарбытын ыҥырдыбыт. Бүгүн хайаан даҕаны эһи элбэх саҥаны билиэххит уонна соһуйуоххут, дьиктиргиэххит диэн эрэннэрэбин. Саргылаана эн бүгүн тугу кэпсиигиний? Эн эппиккин курдук, бу самаан сайын кэлэн, билигин төрөппүттэр бары хайдах оҕолорбутун үчүгэйдик сынньатан, Ханна батаран диэн да. Ханна батаран, сайын атаараларын курдук туһунан толкуйдур буллахпытчы. Онна ол туһунан бүгүн киһиэхэ наһаа чэкэрсити буолаҕа. Биһитини кытта буолуҥ уонна оттон сурунарга бэлэмнэниҥ. Тоҕо диэтэҕин бүгүн ыалдьыттарбыт кыдьык элбэх туһалааҕы кэпсээри сылдьаллар. Саргылана, онтон эн оҕолоргун бу сайын ханна сынньатаары сылдьаҕыный? Ата бу бу ыйга биһиги десаппыт үлэлиир. Аха, ата кыһын буллаҕына Маннык наһаа баҕа санаалаах үҥкүлүөн баҕарар. Ол иһин билигин Ото ийэтин кинини курдук буолла. мин курдук аһа онно билигин кинини балетна лааҕырга биэрдим сөп. Онто от ыйа кэллэҕинэ мин кинилэри наһаа үчүгэй оҕону сайыннарар кииҥҥэ биэрээр сылдьабын. Бу кыһыны быһа онно сылдьыбыппыт, наһаа үчүгэй онну-манны билэн, сайдан, сайдыс чынаттах. Сайдыс. Сайдыс. Олус үчүгэйбитчи. Мин билэбин бу сайдыс диэн кыдьык ураты киин буолар дии оҕолор оҕо үөрэхтээһинигэр. Уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ кини салайааччыта Юлия Андросова, Сайдыс оҕону сайыннарар киин халайааччыта. Өссө биирдэ туоһуланаан этэбин. Үтүө күнүнэн Юлия. Туох сонуннааххын? Кэпсээ. Сайын кэлбитинэн былааммыт олус элбэх. Ол былааммытын биһиги сылы быһа толкуйдаабыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, Быйыл саҥа дьиэҕэ көһөн кэҥээн, сайыҥҥы хайысхаларбыт элбээтилэр. Ол иһин бүгүн кэпсиир сонуммут олус элбэх. Юля, мин билэрбинэн була бу эһиги кииҥҥит уратыта диэн оҕону сахалыы тыынынан, сахалыы тылынан араас бу сүрүн оскуола предметтэригэр умсугуйан үөрэтэҕит дии? Оннук. Тобү үлэлээбиппит, кылгастык кэпсээтэххинэ үлэлээбиппит бэһис сыла буолла. Бастаан арылларбытыгар, биллэн турар, мин бэйэм ийэ быһыытынан оҕобор оскуолаҕа киирэригэр оскуолаҕа бэлэмниэхпин баҕардым. Саха кылааһыгар киирэр, саха оскуолатыгар барар. Дьэ онно куорат сайыннарар кииннэрин барытын эрийдим. Саха кылааһыгар киирэр оҕом онно сахалыы үөрэтэр подготовка научила эттэххинэ подготовка ханна баарын көрдөөбүппүт биири да булбатым. Бары эрийдэхпинэ буккуйан дииллэр. Ол аата сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны буккуйан үөрэтэбит. Туох даҕаны онно кыһалҕата суох диэн чэпчэки баайтык этэллэр. Онтон мин бэйэм науканан дьарыктанар быһыытынан тыл, оҕо тылын сайдыытын эмиэ кэтээн көрөөччүбүт. Икки тылланыы тематын эмиэ кэтээн көрөбүт. Онно ол теманан көрөргө оҕо булгуччу кыра эрдэҕиттэн тылы араарарга үөрэниэхтээх. Сөп. Ол аата оскуолабар маннык тылынан кэпсэтэбин, баҕар оҕону кытта площадкаҕа маннык тылынан кэпсим, хайдах даҕаны гынан биир ситуацияҕа ол тылы буккуйуо суохтаах. Билин ыраастык саҥарар тутуһукпутун баҕарар буоллахпытына, биһи оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн тылы араарарга үөрэтиэхтээхпит. Ол аата биһи бэйэбит эмиэ тылбытын хаачыстыбатын көрүнэрбитигэр эмиэ биллэн турар дьиэ кэргэммит иһигэр сахалыы кэпсэтиэхпитин наада, там саха оскуолатыгар барар буоллахпытына сахалыы кэпсэтэбит, детскай площадкаҕа бардахпытына нууччалыы да көһүөхпүтүн сөп. Оҕо оччоҕуна түргэн баайытык бэйэтин тылын хаачыстыбата да туспсар уонна бэйэтин маннык регуляциялын училайтаххына үөрэнэр дии. Ол көрдүү сылдьан бэйэм оҕобор олох булбатым. Бэйэм олус уруккуттан билэр, убаастыыр учууталы билэбин Скрябина Татьяна Артамоновна диэн. Кини олус опыттаах, республикаҕа биллэр учуутал этэ. Ону киниэхэ көрдөһөммүн, баһаалыста бу оҕом киирэн эрэр, киниэхэ маннык өссө детсаппыт оҕолоро баҕараллар, группа арыйыахпыт диэммит, кинини ыҥыран ыламмыт оҕолорбутун бэлэмнээбиппит. Ол ханнык предметка буолар Именно саха оскуолатыгар киирэргэ оскуолаҕа бэлэмнэнии кууруһа. Ол онно туох Ааҕарга үөрэтэргэ, ахсаан биһини тииҥмэйи диибит. Оҕо тииҥ курдук түргэн баатык толкуйдуурга ахсааҥҥа үөрэнэр. Уонна сурук бичик. Именно ити оскуолаҕа бэлэмнэнии диэн куурустан Сайдыс туга хаҕаламмыта хардыылара, бастакы хардыылара. Ол курдук сылтан сыл уже төрөппүттэр биһини истэннэр, бэйэ-бэйэлэртэн улахан рекламайын биэрбэт этибит, бэйэ-бэйэлэрин истэннэр, биһиэхэ эрийэннэр, оҕолорбутун оскуолаҕа бэлэмнээн диэннэр бөлөхтөрбүт элбээн-элбээн иһэннэр, баҕалаах төрөппүттэр элбээн группаларбыт эмиэ Оннук ээ. Били хандаарабын киллэрээрэбин эмиэ очерекка туран игин. Оннук курдук сөп. Онтон бу былырыыҥҥыттан биһиги хайысхаларбыт олус элбээтилэр. Ол аата оскуолаҕа иннинээҥи саастаах эрэ буолбакка, уже оскуолаҕа киирбит оҕолорго эмиэ. Аны киирэн бараннар элбэх баҕайы кыһалҕаны көрсөллөр оҕолор саха кылааһыгар да киирбиттэрин үрдүнэн улахан аҥардара билигин нууччатыйан хаалбыт оҕолор биллэн турар ити барыта YouTube содула, интернет содула төһө даҕаны төрөппүттэр этэллэр олох ытамньы ытамньы этэллэр дьиэбэр сахалыы кэпсэтэбин уһуйааннара эмиэ сахалыы ол гынан баран оҕолорбут тоҕо эрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта оонньууллара нууччатыйан хаалла оскуолаҕа киирэллэригэр уже нуучча тыллаах оҕолор кэлэллэр сөп оннук оҕолор үөрэтэллэригэр орус ыарахан курдук буолар тугу эрэ өйдөөбөттөр дииллэр, сахалыы дорҕооннор үчүгэйдик истибэттэр, араарбаттар. Ол иһин оннук оҕолорго анаан эмиэ араас куурустары арыйбыппыт. Бастакы кылаастарга эмиэ ааҕыы кууруһа, ааҕыы суруйуу түһүлгэтэ диэн, математика сахалыы сайыннарар уонна нууччалыы эттэххэ продленка диэн олус туһалаах эмиэ хайысха дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ наһаа билиҥҥи олох тэтимэ түргэн баҕайы, оҕолор тэтимнэрэ эмиэ түргэн, төрөппүттэр сололоро суох үлэлээн тахсаллар. Ону биллэн турар, оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр соҕотохтуу хаалан хаалаллар күн аҥара, ол иһин особенно бастакы кылаас оҕолоругар ити продленка диэн наһаа туһалаах. Продленка диэн наһаа үчүгэй дии били. Оҕо анаҕалаҕын, онно киэһэ чубадак аһаабыт, сынньаммыт, дьиэ үлэтин оҥорбут оҕону эрэ Эби дьарыктаммыт, эби дьарыктаммыт уонна кыдьыктыы Чубайтык адаптацияларын ааһаннар, оскуола диэн тугун, дьиэ үлэлэрин бэйэлэрэ ааҕарга чубайтык үөрэнэллэр. Онно барыта сахалыы кылааска үөрэнэр оҕолору ыла сатыыбыт. Өйдөххүнэ, аты программа барыта сахалыы буоллаҕа дии. Эми буккуйар, онно олус наадата суох диэн. Аты бу сайын тугу билинээтигит? Ну вот. Сайын сайын Ой, программа. Олох кыһалҕалаах кыдьык тема буолбут буолан. Оннук. Аты сайыҥҥы программаларбыт олус киэҥ диэххэ сөп. Тойтаххына Аны ол үлэлии сылдьаммыт алта-сэттэ саастаах оҕолор буолбакка, алта-сэттэ саастаах оҕолор биһиэхэ кэлэллэр оскуолаҕа бэлэмнэ диэн кууруска. Ол кэлбит оҕолор уже нууччатыйан хаалбыт оҕолор кэлэллэр. Ди Төттөрү буккуллан. Төттөрү буккуллаан, олох барыта тылларынан этэҥҥэ дылы этэҥҥэ эттэххэ холобур барыта YouTube тылларынан хаҥара сылдьаллар диэ курдук. Ти бу ханнык өҥө диэтэххинэ red дии олороллор. Онтон биир өҥү ыттаххына биир өҥү английскайдыы биэрэллэр, биир өҥү нууччалыы эппиэттиэхтэрэ, биир өҥү сахалыы этиэхтэрэ диэбит курдук сөп. Ол иһин токкуйдаан бараммыт быйыл саҥа хайысхаланныбыт. Ол аата иккилэриттэн саҕалаан, ол аата оҕо сайдар, оҕо тыла сайдар саастарыттан саҕалаан иккиттэн, үстэн логопедтар дьарыктаналлар. Биһи куораппытыгар хомойуох иһин логопед, сахалыы үлэлиир логопед олус аҕыйах. саха тылынан дии. Оннук. Ол иһин холобур тыллара маннык хааччахтаах, тоҕо эрэ логопедическай ходуллаах буоллахтарына, в основном оҕолорбут нууччатыйан хаалаллар. Тоҕо диэтэххинэ логопедтар нууччалыы дьарыктаналлар. Ол иһин биһи ити логопедическай дьарыктар диэн хайысханы арыйдыбыт. Сайын эмиэ 4-5 саастаахтарга интенсивнэй икки нэдиэлэлээх куурустар буолаллар, сахалыы логопедическай дьарыктар. Логопедэр кытта дьарыктаналлар да эбэтэр ол иһигэр өссө туора киирэр дуо? Отон биллэн турар иккилии чаастаах курстар, ону логопед тылларын сайыннарар, Онно в основном блюз звуктарын туруорар уонна толкуйдарын уонна тылларын сайыннарар араас оонньуулар, уруһуйдар, оҕо оонньуу-оонньуу сайдарын курдук. Иккис хайысхабыт аах суруй кэпсээ диэн ити биһиги то олох буруолуу сылдьар хайысхабыт буолар. Бу үлэлээбиппин тухары наһаа элбэх төрөппүт биһиэхэ нууччалыы били русскоязычный оҕолор диэн бааллар дии. Русскоязычный оҕолорбут олох нууччалыы сахалыы хаҥарбаттар, сахалыы кыратык өйдүүллэр, ону эһиги үөрэтэҕит то сахалыы тылыгар диэн наһаа элбэхтэ ыйыталаһааччылар. Онтон токуйдаан-токуйдаан программабытын олох ылы быһа опробируйдааммыт бу аах суруй кэпсээ диэн токуйдаатыбыт, онно арыйдыбыт. Аах суруй кэпсээ диэн тоҕоннугуй диэн дии. Оҕо вообще уонна улахан киһи тылы билэригэр икки хайысхата хайдыбыт буолуохтаах. Улаатаан бастаан ол тылынан кини ааҕар суруйар буолуохтаах уонна кэпсэтэр буолуохтаах. Икки үчүгэй баҕайы олох олус уопуттаах, эппитим курдук Татьяна Артамоновна Скрябина кини бэйэтэ авторскай методикалаах оҕону нууччатыйан да хаалбыт оҕону, саха да оҕону сөпкө ааҕарга, суруйарга үөрэтэр. Олус үчүгэй методиканан онон үөрэнэллэр. Онно иккис педагогпут именно оҕо кэпсэтэр дьоҕурун мультик нөҥүө. Оҕолор кыралар буоллахтара бэйэлэрэ тугу эрэ тугу эрэ оҥордохторун эрэ, бэйэлэрэ тугу эрэ гыннахтарын эрэ, бэйэлэрэ баҕаран туран эрэ саҥараллар. Ол аата ол мультиктары бэйэлэрэ озвучкалааннар, сахалыы тылларын сайыннарыахтарын сөп диэн. Юля, бу маннык олороммун була истэммин санаатым. Бу бөлөхтөрүгэр хастыы оҕо дьарыктанар? Бөлөхтөрбүт олус кыралар, алталыы, биэстии оҕолоохтор. То этиххинэ инник бөлөххө эрэ биһиги тоҕо эрэ оҕолор кытта умсугуйан умсугуйан кыдьыктыы арылдьыйбакка уонна нууччалыы результатка кэлэбит төрөппүттэр биһиэхэ бары туох просто маннык биһиэлэйдиик оонньуу көрүлүү эрэ буолбакка туох эрэ маннык биһи оҕолорбут бу кууруска сылдьаннар туох эрэ туһана ыллыннар тугу эрэ элбэҕи биллинэр диэн аҕалаллар ол иһин биһиги бөлөхтөрбүт барыта кыралар биэстии алталыы оҕолоохтор ону таһынан онтон биллэн турар олох сахалыы хайысхаларбыт ити оскуолаҕа бэлэмнэнии аах суруй кэпсээ уонна математиканы арыйдыбыт быйыл аны математикабыт эмиэ боростуой буолбатах биһиэхэ холобур уопуппут көрдөрөрүнэн элбэх баҕайы оҕо математиканы сөбүлээбэт ди сөбүлээбэттэр сөбүлээбэттэр отон улаатан бараннар мин математик буотахпын мин ордук тыллары чөдүк үөрэтэр эбиппин диэн ону ол барыта кыра эрдэҕиттэн холобур төрөппүт даҕаны баҕар кыратык тугу эрэ көрдөрбөтөҕө буоллар маннык математика баар маннык хуоттуохха сөп диэн ол математикабытыгар оҕо бэйэтэ үчүгэй баҕайытык задачалары токкуйдаан суоту ментальнай арифметиканы тут туттаан, дуоматы да туттаан, бэйэтэ логикатын сайыннаран, математика диэн интэриэһинэй эбит диэн кырдьыктыы математиканы үөрэтэр кууруһу эмиэ арыйдыбыт. Оннук курдук уонна өссө нууччалыы куурустар эмиэ бааллар биһиэхэ тоойдоххуна биһиги ото икки тыллаах дойдуга олорор буоллахпыт дии. Пишем грамотно, скорочтение диэн инник курдук эмиэ олус наадалаах курстар бааллар. Биһи буоллааны өссө бу көрөөччүлэрбит бары интэриэһиргээбиттэрэ буолуо, эһигитин хада булуохпутун сөбүй? Биһиги Пушкина 21 аадырыска баарбыт Саха циркатын кэннигэр уонна отон Инстаграмҥа бары олороллоро буолуо дии билиҥҥи онно сайдыс диэтэххитинэ үчүгэй баайтык биһи страница биһи соҕотохпут сайдыс диэтэххэ үчүгэй баайтык тахсан кэлэбит уонна туохха справочниктарга эмиэ баарбыт Юля наһаа үчүгэй улахан махтал ник наһаа үчүгэй сайдыс чен центрдаахытыгар анна от ыйгар эбэһэтиэхэ кэлиэхпит күүтэбит Юлия махтал бу сайдыс оҕону сайыннарар киин бастатан туран бу биһи оҕолорбутугар бастакы учуутал курдук буолар кэриэтэ. Биир оҕолорбутун биэбэйдээн, көрөн, истэн, хайыннаран бэлэмник оскуолаҕа туттараллар. Онуоха да бу бастакы учуутал диэбиккэ дылы билигин биһиэхэ сюжет тахсыаҕа Саргылана Николаевна Назарова туһунан кини алын кылаас учуутала уонна кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан уонна бу оҕолорго оҕолору хада үөрэххэ сыһыарарын туһунан кэпсээн ылаһыга. Мээнэҕэ маҥнайгы учууталга элбэх ырыа, хоһоон, кэпсээн анамматаҕа. Тоҕо диэтэр бастакы учуутал диэн аан маҥнай билии-көрүү аанын аһар олох киэҥ аартыгын арыйар киһи. Биир оннук киһинэн буолар Саргылана Николаевна Назарова. Оҕолор махталлара, кырдьык уонна төрөппүттэр махталлара хаамай улахан учууталларга туохтан баҕар, туох баҕар наградаттан хаамай үрдүк награда диэххэ. Мин бастакы выпустарым билигин уже 38-таах дьоннор. Үлэһит бары үлэһиттэр. Бу бастакы учууталлара кинилэргэ хайдах билии биэрбититтэн, хайдах кинилэри иитэн таһаарбытыттан, бу оҕолор дьылҕалара тутулуктаах буолуон сөп. Бу оҕо олоҕун фундаменын төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ иһиммиир учуутал эмиэ оҥорсор буоллаҕа дии. Киһи биирдэ бэриллэр олоҕор талан ылбыт таптыыр идэтэ үйэтин тухары сырдыкка сирдиир, тыын угар, олоҕун уһатар үрдүк анала буолар. Саргылана Николаевна учуутал буолар дьылҕалааҕа үөһэттэн ыйыллыбыт эбит. Олоҕун суолун бэйэтэ баҕарбытынааҕар дьылҕа хаан быдан сатабыллаахтык салайбытын бу курдук кэпсиир. Оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына кылааһыма оҕолор эмиигин кур учуутал буолаҕын диэн этэр этилэр. Ол да буолар буола мин бастаан туох океанолог буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин буолан оскуоланы бүтэрээт даҕаны выпускной кэнниттэн сразу туох Владивостокка көппүтүм. Ону буолан тахтыйбиппин кыргыттары ылбаппыт диэннэр хомоппуттара. Онтон буоллаҕына чугастыы Устурицкай куоракка эдьиийим туохха үөрэнэ сылдьар этэ эмиэ учуутал үөрэҕэр. Ол онно ыалдьыттыы кэлбитим. Так көннөн испитим уже. Оны ыалдьыттыы кэлбитим, онтон тоҕо эрэ чамана эбиппин, туттарсар эбиппин диэммин докумеммин биэрбит. Уонна экзамен туттараммын киирэн хаалбыт. Ол курдук мин Учуутал буолбутум начальник класс учуутала. Ол күнтэн ыла 32 сылын Саргылана Николаевна оҕолорго билиитин биэрээри хас күн ахсын оскуолатын диэки үөрэ-көтө кэлэр. Кини уруоктары чопчу аналлаах суруктаах, дириҥ ис хоһоонноох, үрдүк иитэр суолталаахтар. Бэйэтэ оҕоҕо сыстаҕас буолан ханнык баҕарар ыарахан темалары сүрдээх судургутук, киһи өйүгэр дөбөҥнүк тиийэр гына быһаарар ураты дьоҕурдаах. Киһи үлэтин таптаабат буоллаҕына, хатаан үлэлээбэт буоллаҕа дии. Эн үлэҕин таптаабаккын, барыттан кыыһыра сылдьаҕын, ол да үлэ сатаммат. Оннук үлэһит диэн уже понятие суох буолар буоллаҕа дии. Эн бэйэҥ үлэҕин ис дууһаҕыттан таптыыр буоллаххына, күн аайы үлэҕэр үөрэ-үөрэ кэлэр буоллаххына, эн тугуҥ барыта сатанар, табыллар уонна ситиһиилээх үлэ таххар буоллаҕа дии. Сыл-хонук аастаҕын аайытын учууталлар үөрэппиттэрэ-такайбыттара олохпутугар көмөлөһө турар. Маҥнайгы учууталбыт уурбут бастакы акылаатыгар олоҕуран үлэлии-хамсыы сырыттахпыт. Дьиҥэр, биһиги маҥнайгы учууталы кытары түөрт эрэ сыл атаарабыт. Ол да буоллар, мэлдьи олохпут устатын тухары саныыр киһибит үксүгэр кини буолар. Онон үлэ үөһүгэр сылдьар Саргылана Николаевнаҕа күннэтэ саҕар кэскиллээх кылаата салҕыы чэчирии турарыгар баҕарабыт. Корреспонденнарбытыгар махтанабыт. Бу Саргылана Николаевна отуттан тахса сыл учуутал идэтигэр бэйэтин олоҕун анаан туран үлэлии сылдьар уонна баҕарабыт киниэхэ туох баар ситиһиини уонна бу маҥнайгы учуутал диэн биллэн туран киһи олоҕор саамай күндү киһи буолар буолла бу төрөппүттэр кэннилэриттэн олоҕу үөрэҕи аспыт киһи быһыытынан. Онуоха бу маҥнайгы учуутал уонна то киһиэхэ баар буолар маҥнайгы кинигэ диэн бастатан туран буола дии. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэр биһи доҕотторбут Бичик кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Протопопова уонна Айсена Тимофеева ааҕааччы киэҥ араҥатыгар туһаламмыт таһаарыылар эрэдээксийэтин редактора. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ кыргыттар иһи элбэх баа сонуннаах кэлбиккит. Дьэрэ. Дьэ бу самаан сайыммыт саллан кэлбитинэн дьэ үчүгэс күннэрбит үүнэн эрэллэринэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Аха, онно бу сайыҥҥы уһун сынньалаҥы оҕобутун дьарыктыырга аналлаах таһаарыылары биһи кэпсиэхпитин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, барыгытын эмиэ самаан сайын салаллан кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн биһи бу бичик кинигэ кыһатынаттан эҕэрдэлиибит уонна үөрүүлээх онуннарбытын үллэстэ кэллибит. Чэ бастаан мин саҕалыым. Соторутааҕыта биһиэхэҕэ бу бичик кинигэ кыһатыгар наһаа үчүгэй суот умсулҕана диэн домино оонньуу күн сирин көрдө. Сотору кэминэн көрдөрүөхпүт. Манна наһаа үчүгэй материала мас. Бу учууталлар бэйэлэрэ айбыт, толкуйдаабыт доминолара буолар. Бу тахсан уже маҕаһыыннарбыта таҕыстылар. Иккиһинэн буоллаҕына, соторутааҕыта эмиэ биһиэхэҕэ наһаа үчүгэй оҕо шоколадтары күн сирин көрдүлэр сахалыы уонна нууччалыы молочный шоколад диэн уонна ити сахалыыта баар эмиэ көрдөрүөхпүт уонна уонна саамай хүрүн хонунгу тото бу үрүҥ түүннэр үүмүттэринэн дьэ бу биһиэхэ аныгыскы нэдиэлэ бэсин 12-13 күннэригэр кэлэр среда четверг биһиэхэ бу Дьокуускайга Покровский тракт сэттис нүөмэрдээх дьиэтигэр сэттис километрга алта дроп один дьиэтигэр биһи бу бичик үрүҥ түүннэрэ диэн наһаа үчүгэй тэрээһин ыытаары олоробут. Бу хаһыс сылын ыытыллар. Быйыл былырыын биир күн ыытыллыы буолла, билигин икки күн ыытыллыаҕа. Ол курдук сарсыарда 10 чаастан киэһэ 10 чааска диэри бичик үрүҥ түүннэрэ буолуоҕа. Уонна таарыйа эттэххэ акциябыт буолар. Таарыйа акциябытын эттэххэ бу ыам ыйын хүрбэ күнүттэн хаҕаланна акциябыт. Ыам ыйын хүрбэ күнүттэн бэс ыйын 13 күнүгэр диэри бичик кинигэ маҕаһыыннарыттан 2005 мөһөх сокобэтин үөһэ сууммаҕа кинигэ уонна араас продукциялар атыласпыт дьон биһиги сүүйүүлээх акциябытыгар кыттыны ылыахтара оттон наһаа үчүгэй бириистэрдээхпит. Туох буолар диэтэххэ ити тэрээһиммитигэр биһиэхэ биллэн турар наһаа үчүгэй чэпчэтиилээх кинигэлэр атыланыахтара. Бу сүүйүүлээх акциябыт онньонуоҕа, ону таһынан бу отоһут Ньукулай курдук, Чугдаара Хотун курдук үчүгэй бабыт көрбүөччүлэрбит кыттыыны ылыахтара. Дьону көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ диэн, онон тиийиэхтэрин сөп. Ону таһынан буоллаҕына, оттон сүүлэ акциябытыгар эстрада ырыһыттар кыттыыны ылыахтара. Бу үрүҥ түүннэр. Хасса да уонтан күнүс түүн 12 10 чааска диэри буолар. Ону таһынан транспорт өттүгэр үгүс дьон кыһалҕаланар. Инньэ гынан биһиэхэ чаас аайы бу Курашов үбэ түөрт нүөмэрдээх Бичик плюс маҕаһыынтан чаас аайы автобус босхо сылдьыаҕа. Хэп, онон буоллаҕына дьон баһалыста транспорт дьоннор автобуһунан таах тиийэр кыахтаахтар. Наһаа үчүгэй тэрээһин булаары турар эбит. Дьэрэ, көрдөрүөххэйиҥ ыча бүгүн бу наһаа элбэх туора олус интэриэһинэй кинигэлэри аҕалбыккыт. Бэйэн көрдөрбүт. Биһиэхэ бу хабыс саҥа Айко чудо кукла диэн таһаарыы таҕыста. Бу неделяҕа туттубут диэххэ сөп. Тоҕо чудо кукла диир эбит буоллаххына, бу биир сыһыарыыга үс функциялаах. Бастатан туран, сыахай кукла буолар, иккиһэ раскраска, үсүһүнэн босхо мобильнай оонньуулаах. Холобура бу ойко куклабыт бу маннык бастакы сиргэ бэриллэр. Мин кыра сылдьан сыахайдыырбын олус сөбүлүүр этим. Аха, сыахай уопсайынан хайыр. Оҕо мелкай моторикатын сайыннарар, кырыйар, Онно холобура краскалыыр буолан, оҕо мелкай моторикатын сайыннарар. Билигин үгүс быраастар оҕо тутар хабар дьоҕурун сайыннарыҥ диэн сүбэлииллэр. Тоҕо диэтэххэ, оҕо ону ол нөҥүө саҥарар дьоҕура, кэпсиир дьоҕура, өйө барыта өйө сытыыланар диэн диэн эбит. Онно буллааны биһиэхэ сөк ыалдьыттардаахпыт буоллааччы кыракый көмөлөһөөччүлэрбитин ыҥырыаххайыҥ. Дорооболоҥ оҕолор. Аха. Онтон салгыы бу маннык өҥнөөх таҥастар бэриллэллэр ойкуоҕа. Онно кытыытыгар былааны туохтаах заданиелардаах. Холобура уонна выбери Вырежи, собери пазл, узнай, что подарит Айко Алисе диэн. Бу маннык кырыйаммыт пазлы хомуйаммыт ойуу таһарыахтаахпыт. Эп бу маннык хас даҕаны холобурдаах. Буолар. Онтон хаамай интэриэһинэйэ диэн өҥө суох таҥастар эмиэ бэриллэллэр. Манна оҕо бэйэтэ талбыт өҥүнэн краскалыыр. Онно краскалаан баран туохха мобильнайын мобильнайга телефонугар мобильнай оонньууну айко диэн мобильнай оонньууну хачайдыыр уонна краскалаабыт таҥаһа бу мобильнай оонньууга киирэр Тыый, наһаа үчүгэй дии. Бу краскалаан аҕалбыт. Ити ошоҕо бэйэҥ хайдах өҥүнэн краскалыгын оннук көрдөрөр дии. Сканердан ылаам. Олус үчүгэй эбит дии. Бу кинигэ сыаната төһөнүй? Оонньуур сыаната. Икки мэһэ хотут. Баара суоҕа икки мэһэ хотутка. Онно хас астаах оҕолорго бассарый? Биэстэриттэн уоннарыгар диэри диэххэ сөп. Онто сыахайынан интэриэһиргиир оҕолорго барыларыгар, кыргыттарга булар. Онно бу холобура оҕо бэйэтэ маннык дьиҥ олоххо эмиэ мода көрдөрөн сөп. Бу подиумнаах маннык таҥыннарабыт. Уонна хаам. Онно таҥаһын уларыта-уларыта эмиэ дефилелын сөп. Ону таһынан доҕордоох ыт доҕордоох. Бу ыт доҕоро эмиэ таҥастаах. Очукуорук эчи кыһыытын. Таҥастаах, уонна утуйар оронноох, уонна иһиттээх аһыыр. Дьэ бу маннык таһаарыы таҕыста. Дьэрэ Наталья бу Онтон мин бу аҕыйах мүнтэн аттар кэпсээн аһардым. Наһаа үчүгэй бу суот умсулҕана диэн ааттаах биһиги Доминобут күн сирин көрдө, эппиппит курдук материала мас, сиһили көрдөтөххө бу иһин көрдөтөххө маннык. Бу доминолар төгүллүөн сөп, түҥэтиэн сөп. Биир өттө төгүллэр, биир өттө барыта түҥэтии буолар. Хэп. Ону маны оҕолор эмиэ наһаа үчүгэй оонньуохтарын сөп. Эппиппит курдук маны учууталлар бэлэр айбыттар. Бэлэр айбыт, учууталлар бэлэр айбыт токуйдаабыт доминолара буолар. Бу аата хаһыс кылаастаах оҕолоругар анаммытый? Бу отун начальный класстарга. Аха, начальный класс, алын класс оҕолоругар аналлаах домино диэххэ сөп. Ону таһынан бу сакалааттарбытын сиһилии көрдөрөбүт. Баҕа санаалаах минньигэс сакалаат диэн. Манна буллаҕына, ото бу бельгийскэй шоколад буолар. Таһа булла көрбүккэ курдук баҕа санаалаах минньигэс сакалаат диэн бу сакалыыта. Итиэннэ молочный шоколад диэн бу нуччалыыта. Бу билигин биһиги бичик маҕаһыыннарыгар атыланар, сыаната үстүүмһөөх. Хөп уонна буллаҕына бу кинигэ биһиэхэ эмиэ оҕолорбут арарыйда бассар дуу диэммит хайыыбыт. Ол курдук туһалаах уонна минньигэс үрүҥ ас диэн ааттаах отурдааҕыта сүрдээх үчүгэй үрүҥ аһылыктан оҥоһуллар ырытын ырысыаптардаах кинигэбит күн сирин көрдө. Манна сүрдээх элбэх ырысыаптар киирэннэр, эһиги бэйэҕит бу үрүҥ аһынан тугу баҕарар дьиэҕитигэр астыныаххытын сөп. Оннуттан сахаларга этэллэринэн үрүҥ ас биһи доруобуйата сүрдээх иҥэмтиэлээх, сүрдээх да витаминнээх диэххэ сөп. Ото уонна мин истэн аһарбытым бу үүт аһылык туһунан дии. Бу холобур буоллаанын сайыҥҥы өттүтүгэр хахаларбыт өбүгэлэрбит буоллаанан эт аһылыктан иин аккаастанан үксэ үүт эрэ аһылыккар көһөллөр эбит дии. Онон кыдьык бу сайын ордук туһалаах буолуо. Сөп. Онтон бу оҕолор көмөлөһөөччүлэрбит биһиэхэ тугу эрэ кэпсээри кэллилэр быһылаата дии. Тугу онньуу тугу эрэ улахан киэҥ-киэҥ онньуу аҕалбыттар эбит дии. Бу эмиэ мобильнай сыһырылаах оонньуу. Бу кубиктаах. Ону оҕолор холобура оонньоон хантан саҕаланарый? Бу биирдии фишка. Тутан ылаллар. Ханныгы талаҕыный? Кубигы кубигы быраҕа-быраҕа бу биир сыппырыттан хаҕалаан хаамаллар. Кубигы быраҕаҕан. Дьэрэ, онньоон көрдөрүөххэ. Кубикка бырах. Түөт түбэстэ. Түбэстэ. Биир, икки, үс, түөрт. Түөрт. Аха, Оҕолор бу маннык онньууну онньургутун билиит да? Дьиэтигэр баар да маннык онньуулар? Мин бырааппар баар. Аны бу хас биирдии улуустарга сыыппаралар тураллар. Ону холобур ааҕан билсэр. Хүрбэһэ сыыппара кэллэҕинэ оҕо бу Оленёкскай Эвенкийский национальный район кэлэн турабын диэн билэр. Уонна холобура бу Оленёк баай балыктаах эбит диэн сиһилии билсэр. Сөп. Онтон була бу туора мобильное приложениелаах диэн. Аха, өссө мобильный. Путешествием по Якутии диэн эмиэ Play Market-ка, App Store-га босхо сыһырыны хачайдаан ылан телефону маннык утары тутаҥҥын бу тиллэн кэлэллэр. 3D буолан хаалаллар. Ол онно эмиэ бэйэтэ туспа оонньуулардаах. Ол өссө приложение иһигэр өссө Өссө эбии оонньуулардаах. Остуол оонньуута ону таһынан туспа приложениеҕа эмиэ оонньуулардаах. Хайдах бу маннык оонньуулары иһи токуйдугут? Бэҕэт редактордар токуйдугут түбэтэр бэҕэт туспа ол редактордар иһигэр туспа маннык бөлөхтөр. Редактордар бэйэбит токуйдугут. Дьэ онно сүбэлэһэбит. Онно директорбит да кыттыһар, главный редакторбыт да кыттыһар, сүбэлээн-амалаан биэрэллэр. Онно дьэ маннык бары токуйдааммыт маннык оонньуу буолан тахсар. Аты бэҕэт оонньуубут Бэйэбит оонньоон бэҕэ уллай. Эбиэт кэмигэр игин диye. Сөп, сөп. Онтон бу өссө болаана бу бүтэһик кэмгэ бичик кинигэ кыһата олус элбэх оонньуур таһаарар буолла быһылаах дии. Банда төһө элбэх оонньуу таҕыста бу ыһылларга? Ону эттэхпинэ баһаам. Оны бичик маҕаһыыннар кэллэххитинэ билсиэххитин. Бу ити сотумусулҕана диэн наһаа үчүгэй домино таҕыста дии. Итини булаана бу сайын устата оҕону төһө баар хайдах баар дьарыктыахха сөп. Итини сиһилиэм оҕолор онньоон көрдөрөллөр да. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Төгүл уонна түҥэтии диэн баар. Биир инньэ барыта төгүл, биир өттө түҥэтии диэн. Бу манны боллонон эһиэхэ уччута куйдаабыт учууталлар бэйэлэрэ аҕалан кэпсээбиттэрэ да. Аха, биэлэри кэлэн идеялаабыттара. Дьэрэ түһэриэхэйиҥ эрэ. Ол анарааҥҥыны биэр. Бу Төгүлү түҥэтиини пока билбэттэрэ буолла дии, иккис класстар биһиэхэ кэлэн тураллар. Уонна бу доминолары маннык үллэһэллэр. Холобура маннык. Бу от күөх өттө көҕүрэтии буолар. Онтон саархай өттө эбии. Ол та манна хайдах оонньууллары эппиэтэ хөп буолуохтаах. Хөп буолуох, эппиэтэ хөп буолуохтаах. Домино курдук. Домино курдук оонньуулар, только эппиэтинэн көрүөхтээхтэр. Оҕолор иһи домино диэн оонньууну билэҕит дуо? Дьэрэ, билэр оҕолор этиччи. Аха, мас иҥ. Дьэрэ. Биримик баар эрдэҕинэ өссө оонньоон көрдөрүөххэйиҥ. Хас тиийбэт, эйиэхэ тиийбэт. Правилата простой. Маннык кимиэхэ аҕыйах хаалбыт киһи ити хотторор. Не, ол кыайар. Кыайар. Маннык тутар. Кэпсээр Кимиэхэ аҕыйах хаалбыт ити кини кыайар. Кимиэхэ саамай элбэх хаалбыт кини хотторор. Дьэрэ? Наоборот дии. Сөп, сөп. Чэрэ саҕа. Биһи Сөп. Күндү биһи доҕотторбут махтанабыт. Биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыр олус элбэх кыдьык туһалаах оонньуулары көрдүбүт, биллибит диэххэ сөп. Мантан ылата кылгас реклама. Онтон көрсүөхпүт. Үтүө күнүнэн кэрэкистэриҥ эфирга биһи кэпсэтиибит оҕону хайдах туһалаах бириэмэни бу сайын атаарар туһунан кэпсэтэ олоробут. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ото хас блок аайы уларыйа тураллар. Онута биллэн туран бу хадара бүтэһик кэмҥэ Саргылаан мин наһаа элбэхтик истэбин бу уолаттары туспа иитиэхэ, кыргыттары туспа иитиэхэ диэн кэпсэтиин наһаа элбээтэ дии. Оннук оскуолалар даҕаны, садиктар да баар буолуохтаахтар диэн. Ону хайан туох дии саныыгынан кыыскын кыргыттары эрэ кытта үөрэтиэҥ этэ дуу, уолаттары, уолгун уолаттары эрэ кытта? Ото биһиначи гимназиятар үөрэнэбит, онно наһаа оннук. Ол туһунан наһаа толкуйдаабатаҕым. Толкуйдуу иликкин диэн. Онтон мин бу уолаттар ийэлэрэ буолар быһыытынан, онто ханаабар уол киһи хайаан даҕаны то эр киһи өттүтүнэн хайдыахтаах диһэнэбин. Ол аата то хаха уола эр киһитэ бастатан туран болто ойуурга киирдэ даҕаны уммакка тытыыннаах, өссө бултаах тахсыахтаах диһаныыбын. Онуоха бу үөрэтэ сылдьаммын алҕаска олус умсугуйан оҕолору кытта дьарыктанар киһини учууталы булан ыллым бу интернет нөҥүтэ. Кини аата Максим Спиридонов оҕо кулуубун салайааччыта. Үтүө күнүнэн, Максим. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Максим ото бэйэтэ көстөрүнэн даҕаны отох дьиннээх учуутал ото бу бэйэн тускунан кэпсээрэ. Хайдах болаанын бу оҕо кулуубун үлэтинэн дьаһайаҕыный уонна бу тоҕо эйиэхэ уолаттар эрэ дьарыктаналларый диэхпин баарабын. Ата бу клубпут историята иһин киэҥ хоҕус буолла дии. Сразу ыллыбыттар ибатахпыт. Ити клубу 2013 сыллаахха бу бэйэм армияттан кэлэн бараммын бу Сосновой Борг үлэлии киирбитим, оҕо чэбдигирдэр киинигэр. Онно киирэн бараммын дьэ учуутал педагог курдук үлэлээбитим. Доп образование кино физкультураны биэрэр этим. Онно буоллаҕына биирдэ проект оҥордубут дьэ. Суолдьут диэн ааттаатыбыт оннугубутун. Дьэ ол проекпытынан хайаан үлэлээн үлэлээн Эмиэ уол оҕотун иитин кииринэр. Онно үлэлээн олорормут токуйдаатыбыт. Наһаа үчүгэй проект диэн хайдар. Урут уруккатын ис сүрэхпиттэн баҕарар маннык скаутское дело диэн баар дии. Оннугу хайыхпын баҕарар этим, үлэлиэхпин баҕарар. Ну, оҕо дьон бэйэм оннук хайыхпын баҕарар, наһаа баҕарар этим. Киинэҕэ көрөн. Киинэҕэ көрөр этим. Ынырык ымсыырар этим, значоктарыгар деген. Оннук биһиэхэ хоолаҕын хуохта этэ буоллаҕа дии оннук. Онтон бэйэм онно олорон токуйдаабытым. Арай маннык оҥордохпуна да, арай маннык киллэрдэхпинэ баҕа санаабын маннык бэйэм дьуоххар атын оҕолорго тиэртэхпэ диэн үчүгэй баа буолуо диэн оннук хайата оннук чэ хонук ааста онтон буоллаҕына дьэ 2000 хаска 17 сыллаах 14 сыллаах 17 сыллаах ити ити проекпытынан бу Россияҕа тиэн миэстэлэһэбит холобур дии доп образование лучшее доп образование программата буолбута онно улахан махталбын тиэрдиэм ити бу Сосновой бор коллективыгар директорбар Яна Николаевнаҕа биһиэхэ ынырык ынырык көмө буолбуттара ынырык поддержка бу туох баар опыппытын барытын кинилэртэн ыллахпыт дии Дьону үлэлээн бараммын 2016 сылтан маннык хаалаабытым. Занятие выходного дня диэн. Суббота воскресенье эрэ уолаттары дьарыктыыр этим. Бэйэм кыра дьиҥнээх этим. Онно олорон. Уолата дьарыктыыр диэн уолата туха дьарыктыыгыный? Хуотаҕа маннык гынар этим. Хуотаҕа олороруммут маннык кабинекка мунньа дьону үөрэтэбин. Аан бастаан бастакы урокпут байанай диэн тугуй да уол оҕо быһыытынан. Онтон иккис урокпут буолан холобу тыаҕа тиийэн бараммын хайдах бэйэбин хайдах сыһыаннаһыахтаахпын, тыаны кытта хайдах сыһыаннаһыахтаахпын диэн. Ону холобур биһиги хантан өлүмпүт дии бэйэбиттэн мин олох кыра эрдэхпит аҕабын батыһа дьоммун да эмиэ мөҕүллэ мөҕүллэ эмиэ сыһа оҥоро тиийэ курдук. Ону тиэн барҕа махтал дьоммор, онтон бу биһини хайдах ииппиттэрин курдук онно иитэбит эмиэ оҕолорбутун бэйэм эмиэ аҕа буоларым быһыытынан икки уол оҕолоохпун. Хас саастаахтары? Биирим буоллаҕына улаханым алталаах, биирим буоллаҕа кырам бу биирин хаҥа туолаары сылдьар. Эһигитин эһигин кытта дьарыктаналлар да? Уолум буоллаҕына былырыын туохтан сөхпүтүм. Холобур, походка бэйэм кытта дьаһдьытым улахан походтар, ыраах походтарга, хонуктаах походтарга 5 саастаах оҕону. Ону буоллаҕына хайдар хайа дьаһанааппын ытыы оҥоо чакатык муньаа уолу билэрмин хантан киһим олох батыһа дьар кэннибиттэн паапа бардыбыт өссө бардыбыт дии дьэр олох оннук дьаһдьамын дьо хаста да бэйэм кытта моторканы моторканан островтарына островтарынан дьаһдьамын де оннук дьаһдьам шөй баты киһим билигин холобур десаккыр уруһуйдаталлар баралага биэрэллэр уруһуйдаан диэн уруһуйдуура бугуччу хайалар моторканан уста сылдьара или палатка костер тула олорор мен уон эн диэн наһаахтар оннуктар онно аныыр ханыыр оны билэр уже холобур билин любой ойууга таҕыстахпытына холобур аһыыр иин түгэн битиэр да холобур араас бэйэтэ ылан мас аныыр диэн уура арыгын холобур Максим Олата бу эн клубкар кэлэн оҕо тугу билиэхтээҕэ бастатан туран? Бастатан туран туох туох туһалаахха бастатан үөрэтэн бу база диэн эттэххэ. База диэн холобур уол оҕо бастатан туран киһи киһитэ буолуохтаах бу дьоҥҥо сыһыана бу бу кэрэ да аҥаардарбытыгар да бу кырдьаҕас дьоҥҥо айылҕаҕа да сыһыана барыта биир буолуохтаах. Аны тугу сорох моменнар бааллар дии холобур мин биирдэ биир түгэни кэпсээн ыллым кыратык онно холобур бу төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн улахан тохсус класс оҕолорун кытта походка басыбытым. Онно тиийдим, ону уолаттарга задание берем буола дии. Чэ, иһи онно костердоттун, тохсус класс уже улахан улахан бэйэбиттэн уҥуохтарын улахан уҥуохтары. Иһи маннык гынаҕыт, иһи бараҥыт уута баһан таһарын бу көрө үрэхтэн диэтим. Аха кэллим, һээки бин уран хайама кэлбит. Арай дьоннорум бу хайын ортото үүнэн турар маһы тоһут лабаатын тоһутанна бу Ону мата хатыылар олор эбит. Ону астыммыттар аҕай, үөрбүттэр аҕай. Хатабыттарыттан күлэ дьон. Ону хаддар нырк ыстаһанаабыт. Ону анда классалара бааллар, эгинчэ элбэхтэр буол дьон. Төрпүттэр им. Ону хаддар Кинилэр олох кыбыстыбаттар үөрэ көтө сылдьаллар хайда эрэ этэ сатыым маннык хайда эрэ туох баатык ылыммыттар дьон ааһа дьэ хорошо эрэ диэбит онно хайда эрэ мин кинилэр уолаттар аттарыттан барбытым мин кыбыстыбытым онно уу баһар уу баһа барбыт дьоннорум биэдэрэ маннык улахан биэдэрэ маннык курдук кумах баһан таһабыттар таҥаара кумах диэбит хайдах таһатаан хайап онно бүтэһик хаапа ол кэттэн дьэ дьинник үлэлээн киирэн барбытым холобур мин кулуппар кэлбит оҕо холобур любой оҕо кэлэр холобур ол хаха уолу ньучча уолу ну хайааппыт була оҕо аата оҕо барыта биир холобур Кэлэлэр кэлэн бараммыт биир барытын үөрэтэбит холобур. Байанай диэн тугуйда тутта-хапта сылдьыахтаахтар. Уонна бу бэйэбитигэр кыракый мастерской курдуктаахпыт, онно холобур уһанарга үөрэнэллэр, ох сааны ыталлар, бу булт абылаҥар холобур туһах хааман боростуойдар холобур туһах итэһинэ, капкан итэһинэ, им барытын оҥоро бэйэбит маннык импровизированный кыра ойуурдаахпыт, онно чэ бэйэбит үлэлиибит холобур. Онтон бу август, апрельтэн хаалаан уже походтарга сылдьан киирэн барбыт кыра-кыралаан. Ол хас састаах оҕолоруй? Онно хаама кыралар хэттэлэриттэн дьаллар. Хаам улахаттар үнтүттээх оҕолор бааллар. Тоҕону группаҕа араара барыларын бииргэ хэтинэбаппыт, онтон холобур улахан походтарбытыгар холобур барыларын бииргэ дьабарам. Социализация ол эмир. Улахан оҕолор бу командный дух бар буолуохтаах. Улахан оҕолор били кыркы оҕолор көмөлөһөн, эмиэ быһааран, хайаан дии. Онтон кыра оҕолор били наһаа навязывайся буолбаттар улахатыга. Мин кырабын улахаҥҥа үрүзээктэрин ньыманы биэрэн кэспэттэр. Эмиэ тэҥҥэ бит тэҥҥэ олох хорогор хорогор улахаттар кытта олох ситэн ааһаллар. Бу соторутааҕыта бу өрөбүллэргэ туохпутугар бүтэһик холобур учебнай программалаахпыт бэйэбит онно хас эрэ поход уонна бүтэһик суточный поход диэн бэйэтэ исследовательскай кыра үлэлээх интэриэһинэй онно баран кэллибит бараммыт трилобиттарбытын буллубут трилобит диэн били хаамыскаҕа били до динозавров хайаабыт үөннэр омуктарбытын буллубут хас биирдии биирдии үөнү булан дьэ үөрэн көтөн дьолох дьон анарык история буола бэҕэр на память хаалан хаалар омуктарбытын булан палаткаҕа хонуктаа диэбит ону түүн ардах түһэн хата табаарыстарбыт ити золотая рыбка диэн турбазалаахтар онно тиэммит хонон хайаан үчүгэй бады кыдьып интэриэһинэй бааты водопадка тиэммит кыдьык тэрээһин эбитти Мин эми тирэлибит булан баҕардым. Басар видео булан көдөрөн биэриэхпит Билиҥҥи кэмҥэ болаты бу барыта уолаттар эрэ дьаллар да битер кыыс хадара кыттыһыан сөптө. А төрпүттэр эрэлэр мин кыһым эһэҕэ дьаннаха баҕара диэн. Ну буллаҕына мин программабар уотугар сиде даатам. Дьону хадара кыргыттар эмиэ баҕараллар эбит диэн холобур. Потом почему бэйниэтти кыргыттар эмиэ үөрэтиэххэ сөп эбит диэн Ону буллаҕына бу лааҕырбыт аһыллыахтаах. То буквально хасын больше. Онно холобур аһайах кыргыттар бааллар. Ону көрүөхпүт кыргыттар бу программаны хайдах ылалларыттан ол кайтан уже в дальнейшем көрөн иһиэхпит. Максим эн буолак үөрэнээччилэриҥ ото бу саха скауттар кэлэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыы олороллор. Уонна бэйэлэрин билиилэрин көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Дорооболоруҥ. Кыччыгаһыйбыт ту. Дорооболоруҥ оҕолор. Так, манна биһи кэпсэтиэхэй. Аатыҥ кимий? Аркадий. Хас саастааххыный? 12. Төһө төһө өр буолла дьарыктаммытыҥ бу кулуупка? С апреля. Апрель дьэ сөп. Дорообо, тэн аатын? Альберт. Альберт хас саастааххыный? 11. 11 дьэ. Бу кулуупка эн тугу биллиҥ? Тыа хайдах дьыаханаатын. Сөп. Уонна? Сааттан хайдах тыллыырга. Тыый, сааттан өссө тыллыырга үөрэттилэр Сөп. Бу ох сааттан тыллыырга. Ох сааттан да. Дьэрэ көрдөрөрө. Дьэрэ мен жыттан тутуом эрэ. Дьэрэ, бу тугу? Бу кыһыл тилэх, нар бу түтэр сылдьар. Маннык тутан баран ыттардаат. Маннык сылыыт, муннуутугар тутан барат алиитин. Маны сыалга ытыалыыгыт Аха, бэбите кыракый тирдахпыт. Холобур бу натяжениета буоллаҕына хас 9 кило буолла дии. Холобур оҕо туттун хөп. Аны бу блочнай буолан холобур тардар түгэҥҥэ бэйэ традиционнайдар буолан тардан турухтунна. Кини маннык тардар түгэҥҥэ маннык кэлэн босхо баран оччо уһуннук сыаллыгын оҕоҕо били напряжение биэрбэт. Онон сыалыйга үчүгэй баҕай. Сөп. Уонна өссө бу тугу аҕаллыҥ өссө? Манна көрдөрүөххэ эрэ. Бу туох диэн? Капкан. Капкан. Уонна? Селок. Бу туохха тутталларый? Куобах тутарга. Куобах тутарга да? Дэрэ. Мин оҥорон көрдөрүм. Маннык. Куобах туттан ылбытын да? Пока хох. Бэлэмгинэн бултуурга. Бэлэмин дьэ хөп. Олох харса хуохтук эппиттигин дии. Маладьыс. Маннык маска иилээһэн уонна куобах сүүрэрһиринэн дьон уонна маннык барар уонна хас даххан истээнэ бу тириитигэр киирэр. Уонна ыалдьар. Ол иһин сүбэ буолар. Сөп. Онтон буоллана бу капкаҥҥа ханнык кыылы тутуохха сөбүй? Не, Аркаша көрдөрөр. Аркадий көрдөрөр дьэ. Ой, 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 ой. Сэрэнэр эрэ тойо. Хайдах үлэлиирин харандааһын. Эрэ. Өссө. Ой, ой, сэрэн, сэрэн, сэрэн тойо. Кыдьык хам тутар эбитчи оҕостук. Бу холобур маннык түгэҥҥэ холобур ылла даһара захаябатахтара өр кэмҥэ маннык эчиллээн эчиллэн бараннар холобур бу билигин уже кинилэр утуйан да турун бараннар утуйа да сытаннар уже итиэхтэрин сөп холобур уже автоматически уже хатыллар. Махтал уолаттар бу значоктардаах эбиккит дьиҥнэ. Эти буоллаҕына клубный значок бу юные туристы Якутии диэн аны буоллаҕына бу учебнай программалара бу бүтэр Ону билип похоппут похоттарбыта бэбит тохтардахпыт маны критерийдер бала навыктар холо бого бу навыктары туттарыахтаах ону туттардахтар энник значок беребит. Оны анык сылай анык туох навык айбан иһэр маны холобур уот костёру буоллаҕына бу кыһын оттор буоллаҕына хайын оттор буоллаҕына маннык значок уот ойуулаах значок ылар. Онтон компас значок значоктаах хайа кэлэ бата элбэх оннук хас биирдии навыкка элбээн элбээн иһэр. Ону холобур кини бартын ылар түгэнигэр уже старший скаут инструктор буолар холобур. Ой, сөп. Отон билигин хаамай аҕа хаастаах оҕо скаут хас саастааҕа? Так, кини тохсуһу бүтэрэр. Тохсуһу бүтэрэр. Хаам улахаммыт тохсуһу бүтэрэр. Онтон кыраҕыт? Кыра отун хаамай кыра бэйэм уолум. А так аны хыдьар уолбут хаамай кыралабыт бастык класстар. Бастык быйыл бүтэрдилэр. Оҕолор онтон буланым бу дьарыкка сылдьан бараҥҥыт ото эһиги табаарыстаргытын иин ыҥыраҕыт дуу? Өссө? Да. Элбэх оттоохтордоннугут онно? Ну, троих один только ходил. Эй, сөп, сөп, сөп. Онтон бу Аа, молодец оҕолор. Дьэ, баны аттыларыгар туран кырдьык бу эр хоһуун күүстээх аналаах уолаттар бааллар диэн хадара киһи көрүнэриттэн даҕаны хадара астынар. Уонна мин баҕарыам этэ бу элбэх оҕо бу куорат оҕолоро тэһин биир атын-атын буоллахтара дьибит да төһө түргэнник ылыналлары? Бу отур холор раз ылыммыттара. Холор интерестээх буолла киһи да холор ким да күүһүнэн буолбакка бэйэм баҕатыйан турар балар уолаттар кэлбиттэр раз олох өбүлээбиттэр олох эттээн гуппу курдук маны питывайсыгын Питайтан питайдан эттиҥ да араас оҥорон иһэлэр. Конечно, ошибкалардаахтар буолан. Оһон бир ол ошибка хайдах баар мен көннөрүллэр. Бэйэбит чочуйан биэрэбит, оҥорон биэрэбит. Онтон билин холобур эһиги сезонтан балар уже программалар олорьер, уже более ыарахан буолар. Онтон сыла эник ыараатар, ыараан, ыараан, ыараан. Оны бүтэһэр олох бүтэһик нормативтара бар. Ол нормативтара, конечно, ыарахан. Оны тутатахтан уже все хаамай туох значок ылаллар. Бухатырдар ааттарын сүгэллэр дии. Махтал уолаттар эһиэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна баҕарыам этэ туох баар туруоруммут сыалгытын барытын ситиһэргитигэр уонна Максимҥа бу үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини. Махтал. Махтал уонна биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит ыраатымаҥ реклама кэнтэн өссө көрсүөхпүт. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ уонна кэпсэтиибит түһүмэҕэр киирэн эрэбит. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ыраах Чурапчы улууһуттан айаннаан кэллилэр. Алексей уонна Ольга Ноевтар үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу олус ураты дьиэ кэргэн диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ буоллаҕына бу Алексей туһунан кэпсээбиттэригэр биһи хайаан даҕаны биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттыахтаахтар диэн буолбута. Тоҕо диэтэххинэн бу уратыта диэн аҕа баһылыктара оҕолоругар уонна кэргэнигэр бу таҥастарын бартын бэйэтэ тикпит, токкуйдаан оҥорбут. Оннук дии. Алексей дорообо. Эн мин билэрбинэн Чурапчы нэһилиэнньэтин ото дьаһалтатыгар үлэлиир эбиккин дии. Уонна бу хайдах бу таҥас тигиитигэр эн туруннуҥ? Үтүө күнүнэн. Мин булаатан бу таҥас тигиитигэр уопсайынан та кыра эрдэхпиттэн ыстаҕас соҕус этим. Бэйэм бииргэ төрөөбүт икки балтылаахпын. Кинилэр буллаҕына куукулаларыгар таҥас тигэн биэрээччим, кыра сылдьаммын, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онтон булаана, ото оннук курдук хаалан хаалбыта, онтон бу кэнники ыал буолан иһин бараммын, бу улахан уолбут детсадка барбытын кэннэ дьэ туохтар Маскарад эгин араас маскарадтар, конкурстар, хахалыы таҥас, Военнай таҥас, көстүүмнэр бөҕөтө наада буолан киирэн барбыттара. Оннуттан хайдах эрэ утайын урут истинэр этим диэммин бастаан ыламмын гимнастерка деген көрбүтүм бэм. Хаҥаспытыттан истинэр массына туласыбыппыт. Үчүгэй баатык табыллыбыта. Онтон эмиэ оннук курдук хаалбыта. Онтон биирдэ биир доҕорум Чурапчыга кэлэ сылдьан массыына саахалыгар түбэһэн оһоллонон балыыһа киирбитэ. Аны кэлэн баран ийэтэ ыарылыы кэл кэлбитэ, онтон эпэрээссийэтин бандаж наада диэбиттэрэ. Аны ыламмын илиибинэн тигэммин оттон илдьэн биэрбитим. Онтон табаарыһым үчүгэй буолан балыыһаттан таххан барбытым. Онтон биирдэ убайым Бэстээхтэн эрийэн баран манна эйиэхэ посылка ыыттылар, ону холга таххаҥын тааттаа баран эрэ массыынаттан утары таххан ылаар диэбитэ. Аны тугун ханныгын эппэтэҕэ. Онтон ол тахсыбытым, ол табаарыһым ийэтэ истэр массыына ыыппыт. Оннук элбэх баай функциялаах тохтоох. Онтон хаҕалаан бастаан бу уолбар хахыы таҥас тикпитим. Онтон бу кэргэммэр платье тикпитим. Бэйэм аныгылыы Бастакы платьетын Бастакы платье. Ото тини выкройкалыгын игин ду? Таадыннарда. Выкройкалаабаппы. Ыламмын бу холоро уолаттарым кэннэрин бээлэрин мынык рубашкаларын туохтарын ыламмын аҥардаан хайаама мынык уруһуйдаан бараммын ким даанатын оннук хайырга үөрэппитэ мээрэ Ону бэйэм харахпынан көрөммүн. Онтон бу кэргэним платьетын опуска олороммун үлэлии барбытын кэннэ биирдэ хадара ютуб көрө олороммун платье тигиэхпин баҕарбытым. Эмиэ хахалыы моһуоннаах уонна аныгы хоҕус истииллээх. Онно бу туга ютубка көрбүтүм это безразмерный платье улай. Аны киэһэ өттөн кэлэри почти тигэн бүтэрбитим. Биир күн Биир күнүнэн тигэбин. Тохторбун. Көрөн бараҥын хайдах соһуйдуҥ? Арай киэһэ эбиэккэ кэлэһэдьибитим. Аны эбиэккэ кэрпэр залы биир гына маннык халлаан көх материал бэйэтэ тэлгээбит этэ. Хайа-хайа дьааны платье тигэһэдьибин диэн. Да, диэмин соһуйдум аҕай уонна хайдара дьанаһа улахаҥҥа хайдара уурбатым эрээри итэҕэйбэтэх курдук буоллаҕым. Дьэ кыччыктыы платье тигэн ыраҕын да диэмин то соһуйбутум уонна хин өр тигэрэ буолуо дии санаабытым. Онтон киэһэ культура киһитэ иһин бир кырдык тардыллан үлэбэр кэлбитим буолуо, аҕыс кэйин кэлбитим баһылаайы дии киэһэ хойдоҕос кэлбитим. Онно кэлбиппэр арай платье ыйанан турар. Наһаа соһуйдум уонна хайдах маннык бэйэтэ размербын хантан биллин диэбиппэр бэйэм атын таҥастаргын примерно көрбүтүм диэбитэ. Оннуттан онтон хаҕалаан бэйэм культура эйгэтигэр үлэлиир буоламмын оттон таҥаһым платьем аһынаҕа тахарга ыһыры аайы кыратык уларыйан баҕарар булаам дии. Онуттан уонна платье кылгааһына, туох эрэ кэҥээһинэ, кыратык переделкалааһын буоллаҕына аразы кэргэним баартын наһаа үөрэбин. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ бу көрөөччүлэрбит олороллор эрэ. Көрдөрүөххэйиҥ бу бастакы платьета буолар, атын платьеларын эмиэ хаартыскаҕыттан ыыппыппыт. Олор олор быса. Маннык курдаах куруну таханаллаа кини киэҥ буолар. Оннуттан. Наһаа үчүгэй бу байбаралаах, барыта Ити курун ыллаха халадай курдук буолар буолуо дии? Аха, курун ыллахына халадай курдук буолар. Онуттан атын эмиэ платьелары маннык халадай, аныгылыы стиллээх халадайынан булаа дии. Халадай диэн бэйэтэ туга стилятын буолаа дии. Оларам кини эмиэ аныгылыы моһуоннааҕы Маннык от күөҕү эмиэ тигэн турардаах. Онуттан билигин эмиэ өссө тигээри иэйиитэ киирэҕэ иһдьэр, уоппускаҕа иһдьэр эмиэ, уоппускаҕа бардар аразы. Платье тиген баҕарар. Онтон уолаттар бу Бу уолаттарга Отон бу тугу улахан уол кэнин десятка сырыттаҕына эмиэ хоһоон ааҕар буолбуттара дойдуларын туһунан патриотическай. Ону барылары маннык хон наада диэбиттэригэр тугун биир одноклассницалаахпын Дьячковская Таня диэн кини иистэнньэн бэйэтэ салоҥҥа иин туохха иистэнэр. Ону кинини грамота хүбэлэтэммин осунан хайдах хайыыбыный бу ханныларын туохтарын иин көрдөрөн биэрбитэ. Туотаттан. Это бу кыра уол киэнин бэйэм уже бэйэм хайааммын тикпитим. Көрөнгөн истэнгин. Онтон Алексейен бэйэҥ үөрэниэххин баҕаран да бу өттүтүөр умсугуйуоххун? Отон үөрэниэхпин Баҕарабын аха. Чурапчыга биһиэхэ үөрэх да бар. Пока наһаа хайыылык. Тэми кырдахпына талаан да. Бары бу мен бэйэм үөрэммитим этик курсы дьыһыртаҕым дии. Онон биир ник наһаа тикпэппин. Мантан миэхэ истинэр массыынаттан баҕар соһуйаллара буолуо, тоҕо кэргэннээх араары кэргэн иһин биир дьахтар киһи дьиэҕэ иистэниэхтээх диэн буоллаа дии. Иистэмэппин диэбэппин эрээри кэргэним бэйэтэ олох иэйэн-куойан туран иистэнэр. Оннуттан иистэнэр малы миэхэ тыыттарбат даҕаны, оҕолоругар даҕаны тыыттарбат. Олох кини уурбутун-туппутун бэйэтэ бэрэдэктээбитин хайаан даҕаныттан бэйэтэ булар-талар буоллаҕа дии. Бу көстөр хаартыскалар барыта Алексей тигиитэ. Аха. Бу как раз бу платина тигем. Бу Данил бес састах. Ичелерге. Выставкаҕа хаха таҥаһын күрэҕэр эмиэ кыттан турардаах. Хастамитер оннуттан хэҥээрини ыларыттан киһи кынаттанар буолаа дии. Оннук буола. Алексеевтан бэйэҕэр таҥас тиктэҕин да? Бэйэбэр хэлэчик тиктибитим. Бэйэбит буллаана атын дьиэ кэргэнинэн бу хаҥа хайдан эрэр хаха төрүт ох саатынан ытыынан дьарыктанабыт. Онно хахылы таҥас ирдэнэр ытаргар. Хайаан да күрэхтэһиилэр барыта хахылы таҥастаах, этэрбэстээх буолуохтааххын. Онно удобнай буолун диэммин бэйэбэр хэлэчик тиктибитим. Онно пока туудааны тиктэрик. Онтон атын дьоннор эһиэхэ кэлэн Алексей бу миэхэ баһаас эмиэ тигэн биэрэҕин дуо диэн көрдөһөр дьоннор баалара буолуо дии араската. Баалар баалар. Заказ ылаҕын дуу? Хоп, заказ ылбаппын. Атайы бу хайдах билсибиккитий? Биһиги бирге олороҕутуй? Ки быйыл кэргэннии булбуппут. Бес сыл. Докумуонунан. Докумуонунан кэргэннии булбуппут бес сыла буолар. Мин булаана ыһыахха Одьулуун нэһилиэгэр сыдьаммыт билсибиппит. От эрдэттэн дьигинэн күннэтэ аттыбар сыдьар киһи эбит онно кинини хадарыттан дьылҕа хаан ол кэмҥэ буолуоттун. Онно көрсүбүппүт, оннуттан ыал буолан, оҕолонон, икки үчүгэй баайы уолаттардаахпыт. Оннуттан ханнык баар күрэххэ эһидээх творческай дьиэ кэргэн буола сатыыбыт, барытыгар көхтөөхтүк кытта сатыыбыт. Общественнай үлэ да буоллун, арааһынай күрэхтэһиилэр да буоллун, онуттан кэнники кэминэн дьиэ кэргэммитинэн хадара Чурапчы диэн иһин биир спорт туоната диэн дии. Онно хайаатар даҕаны иһин биир дьиэ кэргэммитинэн ханнык эрэ спортка сыһыаннаах буолуохтаахпыт, тугунан эрэ дьарыктаныахтаахпыт диэн туран, үһүс сылбытын да, иккис сылбытын, иккис сылбытын, иккис сылбытын төрүт ох саанан утумнаахтык дьарыктанабыт. Тыы, очоҕо бары ох сааннан ытаҕат. Кэргэним эмиэ да кэргэним бастаан ытан уонна дьарыктанан саҕалаабыта. Онтон миэхэ мин интэриэһинэй баа буолбута. Оннуттан кыра-кыралаан күрэхтэһиилэргэ эмиэ кыттабыт. Маладьыастар бу кыдьык саха ыала, саха мааны ыала диэн бу Ноевтар дьиэ кэргэннэрэ эбит. Олох барыта өттүтүгэр хайысхаларга барытыгар буоллаанан хаалсыбакка ыксан ылсан иһэҕит. Ылсан иһэбит, аһаа, тохтон даҕаны куттаммат буола сатыыбыт оттон эдэр буоллахпыт, билин тутумакка хаалахпытына хаһан диэн курдук иннибитигэ оттон баран иһэбит. Ото бу дьиэ кэргэн уонна тапталгыт кистэлэҥэ туохха баарай? Биһиэхэ то кэрэ кистэлэҥэ диэн биэрии, дьүһүн кистэлэҥ туһунан биһи эмиэ ыйыталаһыахпытын маарабыт. Тапталбыт кистэлэҥэ, тапталбыт кистэлэҥэ оттон куруук бэйэ-бэйэбитин хитэрсэн биэрэбит баһылаах. Наар холото суох сылдьабыт, хаһан даҕаны маннык мээнэ олорбут күммүт да диэн суоҕа буолуо. Өрөбүл буоллун, иллэҥ бириэмэбит үлэбиттэн буоллун хайаатар даҕаны дьиэ кэргэммитигэр буолар, оҕолорбут эмиэ оскуолаҕа, уһуйааҥҥа дьарыктара. Онон үлэттэн бириэмэ буларбыт даҕаны олохтоохтоох кылгас. Оннук буоллаа дии. Онно барытыгар наар иккиэн түһүнэ сатыыбыт. Мин холобура тугум эрэ тиийбэт диэтэхпинэ хайаан да Алексей кэлэн үһүбэ-ама күүс-көмө буолар. Хайаан да табыллыахтаах, чэ ыһыктан биһимэ, олорон хаалыма диэбит курдук. Алексейга эмиэ оннук көмө буола сатыым тугунан даҕаны дьарыктанар, туох да идеялаах буолан биир көмөлөһө сатыыбыт. Барҕа махтал. Онтон бу уол оҕону хайдах иитиэхтээх этэй? Бу бүгүн буоллаанан ототи оҕо иитии туһунан кэпсэтэ олоробут. Ону хата Алексей бэйэҥ көрүүҥ бу темаҕа. Уол оҕо бастатан туран иһин биир хаха буолан туран оттон айылҕаҕа, үлэҕэ, дьиэҕэ-уокка барытыгар сыһыаннаах сыстыгас буолуон наада. Бу Данил кыра эрдэҕиттэн миин кытына тэҥҥэ тыаҕа буоллун, окко буоллун, мас саһаанааһына буоллун, барытыгар бииргэ сылдьан үлэни уже этинэн хаамынан билэр барытын. Уон сааһын туоллаҕына бултуу басыахтаах. Быйыл 9 сааһа. Атын бу кыра уолбут муруммут бүөтэ пока күн бээһэ 5 сааһын туолда. Атын туохпутун үчүгэй холобур биэрэ сатыыбыт булаайа оҕолорго. ийэлэригэр хайдах сыһыаннаһаҕын, кырдьаҕас дьоҥҥо убаастабыл, күннээҕи бу утары ааһан дьонтон дорооболоһон хайаан диэбит курдуктан. Байсаара то төрөөбүт күҥүнэн сөбиидэ эҕэрдэлээн туран махтаныа этибит бу Алексейга, Ольгаҕа эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитэ туох баар үчүгэйи бу ыраах Чурапчыттан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Уонна күндү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ диэри.